Golle be i ga dabarini, i ga tele soro ɲa gaja tay muslimon jamanu noxon ŋa, keysini be ni ga taxuntu kuɲa, walla fofo su ismu ɲa ga do unwan, mana gajaŋen keysini, an ta tele silame ga i bartallono kun bartani noxonindi. Yo xa silamini yelli wo sere tirindini ken ŋa ba? Nte sere tirindini. Parce que alhamdulillah, lenki kota ko su fa ga rore mun cara yere. Bane be su xa ga dere me su sare yere, an ŋa tu xumbene, xumbene falla ke jamane do silami jamane ga na ɲa kirip me alle men ni marfanŋu ta ga tele silamini ko a kari. An ken pagaro taawunu yogo a noxon ŋa, alal ithmi wal udwan, amma hara simma yimme do. Bawni inta sere tirindini. I ga na ɲi sere tirindini, nan tirindini sagoɲa. An ga da konŋi da, walhamdulillah, an men ta du. Amma konŋi da ŋa, an ga kebe gimme konŋo, i xortina an ga dugutana i na dagi hajundi. Silami ni ɲimme a li, na li Europe, kafir ni be ni gumanganta gilli duwal islamiya nin kamma. I marfanta gilli kamma. I mexenta gilli kamma, i bombuninta gilli kamma. An ga na daga Pakistan lenki, an ga na daga Afghanistan lenki, an ga na daga Baghdad, Iran lenki, an ga na daga Somalia lenki, an ga na daga Eritrea, an ga na daga silamin jamanin cu lenki, ku Europe ni an mexen kumma su kamma lenki, ga silaminin kar. Me kono kum moxo kummu, i taxande ke sunu wore mu ku be no gari sare ra sural lemmun do, fatan bille lemmun do, Pakistan lemmun do, Hindu lemmu. Mais silamini i ga na ɲi ti sefen konŋo, wala taawanu alal ithmi wal udwan, Allah ga dali xa maxa me dema junubun kamma, mais i simme yun tarine nan tanke be gara lemmun cara ku Europe noxon ŋa, an ke lemmu, xumbane gajaŋe ŋa na giri ga me xello ni kitte nan ti daga muslimon kartiya, an ke ma demande debere, wo simme yun ta kiɲana kunŋa. Wo simme yun ta kiɲana kenti. Idan, qaidan niya, kesi wo kesi ga na taxu, a ga ma taxu junubu golle deberinde da. Kesi wo kesi ga na taxu, xo o golɲankani ku waxati ɲogoni ɲaŋana kesinin taxundi nanti sine so na feti organiser, i na dolon xobo, i na feringi jentiyen xobo, i na musique liti, i na ɲaxan organiser, an ta tele silamina bartandi kun noxondi. An ta tele silamina bartandi kun noxondi. Allah i fo bane deberini, sella ga na ɲi kuro, an ke na kisi kunŋa, an di na wase fitina deberini, i na wasa an di na bonondini, an ga na ɲanga gode yimme kini, an na kini, an na yampay. An ta kinni yitu baraje, an na kinne kudo, himayatan li sum'atika wa muru'atika, an na an toxo, a dan saraxu, a do an silamaxu ke, maxa daga a raga nanti silamaxu ke ya burenni, an ke na yelli ga na ti sere su godo tammi, an na godo tammi kini, an na bante ɲaxam. An na bante ɲaxam. Iyo. Tayib. Idan kembere, o ga na digame ke jufondi, o na jufe, mituwel xuru ku be ni ga jamanu ku noxon ŋa, silaminin xalisini ngi noxon ŋa, i ga silaminin jarana, an ga na woti, basu su sunto kundi. Basu sunto kundi. Tayib. Kembere o na dangi katta xabila fillandi ke, a ya ga ni at-ta'minu bi qistin thabit. Ke kundu sasa a ya ga ni xo sere nan daga assurance ŋa, nan daga nanti liya xana assurance vie. Xani mbirantaxu ŋa siwre. Ŋa na kara xana ke fo fulani kini mpalle. Walla kummeni di xawro assurance ke xabila ɲimme yimme lenki kota ke anta ɲemene. O na qaidan kini kun. Xoy ŋa qaida fanan kinaŋa, assurance ni be ni ga ni me demande xallu ɲa. An ga na woti o nan jara, an ga na accident deberi, o na an xalle ŋutu, o na a lo jurun tiŋa, kummendi xawro basunte xa ganta nunŋa, sefe go na tuwanu kumaxa, jawayen di moxo su labuda na ken koya, parce que tuwanu ku da assurance ni ku xa xabila ni ɲogoni, i ga tin kumbe, i ga tin daŋa ta'minul ijbari, mana dawla ŋa soron porsene assurance ni be ni. Bawoni jamani ko maxa yera fiti xo an da liŋi be daŋa, an ga na ɲi golɲaŋa na assurance ndabari. France ken ta kunduŋa. I na ŋa obligé ndini, an ga na golɲa patro ke yimme droit nta maxa nan salaire ke su kina. An da taxanden kina ŋa na taxanden dene do ke siniya. Ken na i na ti ken daŋa ta'minul ijbari. Fofo nta ke, har banen tay, a daga nta ɲa. Parce que dawla kene ken dabarini do, soron na maxa toxo wurunuwa, kesi ke na taxu, soron ga na golɲa i na wuru, i nda woti bire be i na ri wara kamma, nan ta ni jara. Ke ɲa ni i ga soron forcene, i ga assurance ke roni kamma ijbaran. Basunte, ken ga na ɲa, kudo, yimbe ga na ran kan ŋa ba, xo ken ga na wajibi ɲa i France yere. An ga kasu, il faut kan na assurance incendie ŋutu. Yeli yimbe ga na ran kan. Ma fayen xalle ɲa ga na ba, ken ma wajibi. Ken ke sere ɲimbe an ken da ba. Indi ɲo ken pay, xana rembourser. Yere, assurance ni ɲogoni yere yimme, wulle, ga na ɲa maxa na daga assurer, nanti wulle ŋa yelli woto ga na tampo, walla kummeni di xawaro ndo kummeni xawaro. Silami su yimme i famun nanti ke ŋa ramunte ɲa. Silami su yimme i famun nanti ke ŋa ramunte ɲa. Tayib. Walla assurance xabila ɲogo yayi, ضد المسؤولية من حوادث السير مثلا. Assurance be ga rini an mas'uliya, responsabilité ŋutu. A na famu? Nanti wala, an nan dagi noqu, i na responsabilité civique ŋutu. Fofo n ga na bonondinde su deberi, birantaxu ke noxon ŋa, ndi ŋoto ɲa ŋuru ndo wandi tege kara, ndi ŋoto ɲa ŋuru ŋare sere, walla ndi golle ya, walla lemme ɲalle noxo ado wandi moto fay, walla ado wandi moto kara fayye ken tay, walla ado wandi moto kara par accident, walla kummini di xawaro, i na a masuliya ke wutanda. Walla accident de travail ga nan kita, nga golle noxo yelle accident ga nan kita. An famu? Ku su daga muslimen da, an ni su dabari. Ku su daga muslimen da, an ni su dabari, ganta ngara hayawan ke xallen be ko, dabani ku be xallen be ko. Wallahu a'lam fihi nadar. Wallahu a'lam fihi nadar. Limadha ngati fihi nadar? Bi ma'na fayinde nga ken kamma. Bana ga na ɲi wulle be ga na fanya. Wulle be ga teya tangana. Wulle be ga na ni ɲana ga nu. Wulle be ga sakka kanya ga tangana. Bon, wulle ke Europe ni noxoni ku yere, an wulle ga na sere jogi, i ga like ke be taxunan kamma, sere be ga na ɲi ouvrier simple ɲa ga na ŋa lanta tugana. Yo yella ga na kiɲe kelle xeeri wulle be ga ni nafa ŋulle ɲa, an na assurance ndabari kudo like mbaxari waran kamma, an kella ganta like ke tiŋana, kudo assurance ke na like ke tiŋa. Wallahu a'lam, hada wajhun mumkin, a ra ɲana ke ra ɲana o ga tini fonte ke ŋa dagante ɲa. Amma wullu marano, sere be ni ga wulle marana pour na xide mbagu duy. Xo Alla ga da ken xa jambe mi gere ni ŋa sasa. Fo meni nda xaso Europe. Soron na fi na ge xayille kata kara i na bara. Ke ga mata nda lemmu ɲa ma selle. Ke na ta nda ɲaxe ɲan traitement ŋa. Ke a su gabe sunu manne, yigo ŋa altraité, yaxaren di tandi ki tulondi golle noxo ŋa. Altraité ma kiɲe, walla yaxaren taxa muli ndaga kara, hadamaren mun taxa, i ntaxa tampiye mulla, i ntaxa silamaxu jamanu mulla, nan daga bire silamaxu ke misidun ka, xaraɲin bundo, moy sinkallu kuna xa i ntaxa mulla, a sunu mulla i nan kara ke ɲiɲi ka wanti a noxo ŋa yere, parce que fonne bane yimme ŋa na kara bane, nan ni hôpital. An da daga kara mene yittuntono, an da daga kara mene hôpital ntono ŋa, i na ɲana. Hari nda daga kara, il faut gabe i nda daga jollen daga banta, op, a na daga, a na biye laga, i na rondo hôpital, i na rondo avion noxo ŋa. A na yile ni kara Europe yere xadi, a na yile lo juru lono hadamaren mun kamma xadi. An puren na giri kara, an na ri yere, an na ri ya samba xa xobe lo soron kamma yere, an na biye furen, furun biye nkutunde a di tuncin ŋa nan na a ro silaminin kamma. Ke su na manne a su ni ya silaminin kullen ke aqida ga nta xoy Alla kamma subhanahu wa ta'ala. Wa kile ga nta xoy Alla kamma subhanahu wa ta'ala. A do o ga nta xo ri yimmen to gunne ŋa bawo kismani kuɲitiniya, ŋa tale haju muri, ŋa tale nafaxa muri. O sa o ku kenke wo giri kelle xedi. Nafaxa muri ŋa na ɲeme haju tona na ro a noxondi. Idan, kun ŋa sasa, xibaru ɲogoni wodu, kun ŋa na ri, undi fay sariyan karan ŋa. Sella ga na ɲi fi xafuni ɲa ga na ɲi, xo ken ŋa la hala sere be ga xaso yere, a xiden caga la ga na, an cage wulle ɲa marana. Yo, ama gabo Afrique ni ku kun patambinnu maxa yere, xa sura ku ku a gabelli noxo ŋa, wacca, fatambinnu ku xa fo gebe, oro fini ɲogone, o ga tintono wullu mare, ke ma o jofey, a ya ga ni ga tele pétanque ni jouer nan daga yittu ŋure, mexengidi lemmu ngi maxa i gi fitana. Le lemmu ma, wole ga tele taxu misidu noxo, wole ga tele a la dinan xara, i tele yittu ku a wure ga gidi lemmu ku a fitana. O wullu mare yen xa waxati na ri ken palle. Kun ŋullu xafuni kun ŋa, silami be ga na daga xaalis ro assurance ken noxo tan ke ŋulle assurene, ken na golle haramunte ɲaana, xaalis ɲaana an ga dorondi dingira, dingira haramunte, bawo dingira xafuni. Xaalis nke xa ga ro no noxu su, sariya nga tini la manfa'ata fihi, haramunte ɲa. Nafa ga nta ya haramunte ɲa. An da famu kun ŋa nanti, assurance ke xabila ni ku, xabila ni ku i gabo ɲa. Nda ta'aminu ta'awuni ko, a ya ga ni jamaana kafi, ga ɲa debe, a ga ɲa golɲanka, a ga ɲa jamaane, a ga ɲa kunda, a ga ɲa tara safarano, tuŋaranko jama, xa na kafi, xa ga haro ku ga ɲi moy siniŋa, talibo ke sini ɲaani maxa. Donc, kun ɲaana ga nga be ta'aminatu ta'awuniya ni ɲaani kun ŋa, pour fo ga na sere baane kita jaman noxo, jaman na kata fampanate. Fillandin ŋa no ŋa i ga ti n da ŋa ta'minun tijari. Ta'min tijari, i faytini, o faga ti ke ɲa da ŋa ta'minu dhul qisti thabit. A na famu, julaxun xalle. Julaxun xalle. Assurance ni yogoni wono ŋa, fo muri assurance ɲaana ke ŋa. An nan daga ken dabariya, kudo an ga fo kitta tay xumbane, kudo an kore nga fo kitta tay xumbane, kudo an ke ŋa na kara kota balle mun na fo kitta tay. Tayib. A ga nga be yimme i ga na assurance ntoxon ko sorono do kiyay. Ken manne, a ya ga ni assureur ke be ga ŋa assurene, a na famu. E ma an ken be ga tala assurance muru, an na engagement dabara kamanda, assurance ke da nan tanga, xaso su, 100 woro, wala 50 woro, wala 40 woro, an ŋa ken lono assurance ŋa noxundi. Kudo a ken xa be ga ni, na famu, a xa na ri yelli fondan kita xumbane, a xa na ri a na hapu yogo yonto ka. Ta mogo de ken ŋa pousse fe ŋori, parce que a haramunte ɲa me, a ga haraminti mana ke be, ga fati nga gir kube ni nga di ko kumpe, ke sefe, sefe tana ani ke. Ke ga haraminti mana be mogo ra wori ka. Bawoni, kun assurance ndambu, a ga jogini kebe kamma, sella ga na ɲi, a ga man kita su, an perdi nan xalisi ŋa. An perdi nan xalisi ŋa. Tayib. Wacca i sage assurance ndabari contre le cancer. Yogoni da assurance ndabari contre le sida, yeli sida nga nin kita. Yeli sida nga nan kita su, wona ke xalis fulani kinan. Xa kengini examen ɲa passé nan fina na tunanti fina yeli sida ga ntaŋa fina. Cancer n xabe gan kundu ɲa. Europe yere nta ndanga fonta yere yimme. Hadama remme nga kanne illa ganta assurance ni ku gada xa fo laxe ŋul. Xa an ga na kame, an ga na milwo cotiser katiya, watte ke ga man kita, an ga na kar kota ban perdan xalis ke banga doron dinu. Ke assurance ke taw faga ke ɲa taxandi nanda. An na kata famu. Assurance go i ga tindanga ta'minun didd al adrar. Toro nga nan kita. An famu. Na assurance ne bari kudo tora nga na. Danger xabilan curo ken noxondi. Foyi no ŋa i na ta danga, at-ta'min min al-mas'uliyya. Na responsabilité ŋutanda. Foyi no ŋa i na ta danga, ta'min ala al-ashya. Nan kan ŋa sire, nan ŋoto ŋa sire, nan ten ŋa sire, nan mana an, walla an goliɲan kana a sire, masini ga maxani a sire. Ta'minul ashkhas, na hadamaren ɲimmene a sire. An kan noxo ŋa, ni lemme ŋa sire, ni ɲaxe ŋa sire, ɲimmene a sire, na seretana a sire. Ku su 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 na xabila xabila ni ɲa i ga assurance ni ku noxondi. Ku su na assurance ni ɲa i ga xabila ni ku noxondi, assurance xabila ni ɲa ni i ga assurance ke noxondi. Tayib. Fiqhul islami kan mawqif na maxa sasa. Ndo ku ŋa nda ŋa nanti ta'minul ijtima'i ken ken dagante ɲa ni. Jaman nan kite, wona me ga, wona me assuré. Kudo fi gono kite. Ndo ku ŋa nan xa nanti fini ku be ni dawla nga forcé ni ya. An nan kan ŋa sire, an nan ŋoto ŋa sire. An na famu. Yella xa ga na ɲi xa ga golɲaŋa, golɲaŋ kaya, golɲaŋ kan na xa assuré. Xa ga na sege ku be kam i be nda xenu. Ila akhirihi. Ntanda ŋa fo fo susunto ku. Ta'minu ta'awuni kun, o ga tini kebe da assurance mutuelle. A xabila ni kusu yani fuqaha ni minzaru ŋa, i fayi ndenŋa, o kiye ke sasa, problème ntay. Parce que i rono, kun gabe rono, kudu tabarru'at ni ɲa noxondi. Kuye ɲa ni gabe. Parce que an ga na assurance sociale ni ku fayi wacca, o ga tini kebe da sécurité sociale, serge, soro yogo ni wodu. Kun jara dinga gemme kebe, wuyi ke inda mu maɲa golɲaŋiranta tugono. Ken noxo kafo ɲanto ga me kun. Yellinke ga na ɲi nga cotiser ndi 20 sine yimme nga ma woti. An ke nga le an ga cotiser ndi sine bane an ga woti an ke na jara. Kun noxo ta i na ti kunda ŋa, tabarru'at ni, uqudu tabarru' ɲa, aqdu tabarru' ɲa ni kenti. Ken noxo na me de ma ya alal birri wat taqwa. Xeeri ɲa ni kenti. Ken ga na ɲa har silami ni ndo kafir ni ɲa na xanti. Tayib. Ta'minul ijbari, ma ta'minul ilzami, ta'minut ta'awuni, ta'minul ijtima'i, mpagaru kuwa kuŋanda sasa, i su dagantu ɲa. Ta'minul ijtima'i jaman ka fonga me assuré. Ta'minul ijbari jaman nga xa forcé ne nta xa ganda assurance ni ndabari. An ta'minul ilzami aidan. Ta'minul ta'awuni, an soro kundunta xana me ɲi, xana ke sita xunta, xa ga me demanati. Ku bacca ngede ku be ni ko sasa. A da ɲi ulama al islam, 1965, i da ma mu'tamaru xore deberini Qahira ya. An famu, mu'tamaru ke, i ga da dabari, i da i su gamu, nanti ngada ku xabila ni be ni ko kundu sasa. Seren na assurance ndabari, an famu, ku do fi jeyu ga nan kita, walla xasoye ga nan kita, Alla ga nta xa golɲaŋa i nan birandi, ma watte ga nan juwa, ma chômage ga nan kita, an ga nta xa golle, ma kemmeni di xawara, bo nanta daganta ɲana fofonte. Nanti yeli dawla nga na wori kunŋa fini ɲogoni xaye, xa i na jamane muma i na su forcé a su nan bartandi kenŋa, fofonta xay. Fofonta xay. Har en 1972 yimme, i yille i ga da mu'tamar be deberi xadi. 1972 ya xa ɲa Qahira ya xadi. Ya, i ti fofontay. 1978, Majma'ul Fiqh al Islami, a dabari Makka. 1978 ya, i ti fofo suntay. Mannen toxo maxa wacca gante telle sariyaŋa. O ga lela aya konŋeŋa. Ken ni ya i ga tini kebe daŋa ta'minu tijari. Julan xalle ke. O ga ta daŋa dhul qist athabit. Hapu kutunta siginto nga ya ngi bartana i me kebe ga falle assureur ke hapu siginten tono ga kinna. Anta telle sariya. Fuqahani o kiye ke fuqahani. A fo gebe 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 ncu suwara yinni ke. A fo gebe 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 ncu ara yinni ke. المؤتمر العالمي للاقتصاد الإسلامي, silamini économiste xoro be ni ga da kongoren dabari Makka ya 1976, i digamen ne ke yi, nan ta tale. A daga i mbalaxu ke ga jogi fini filiya kam. Aqdu ɲani, aqdu gharar ɲani. Xororon aqdu ɲani. Xororon aqdu ɲani. Bane, aqdu riba ɲani. Riba ŋa noxo. Riba ŋa noxo ŋa do mana be, an ga hapu ke be kinni, ti ke ŋa pu me sagana. Imma, an ga hapu ke be kinni, an na kini, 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 30 sine, 40 sine, an ga courtiser ndini, an kallen palle, i ga ke be kinni, an ga ke be kinni, an ta xa baka. Ken na ɲa ke. Walla, an na courtiser ndi sino fili sikki tan na kara, i na fo kini ke be an ke ŋa ma ke. Ke ɲa ni ga tana ŋa aqdu riba ŋa ɲa. Aqdul gharar. Ghararu ne manne, xororon tafunde ɲa ni. Xororon tafunde ne manne, an ga ke be kinni, an ta tu a ga kutini waxati be, a ga ɲemene waxati be, i ga ke be kinni, an ga palle, an ta tu a ga ɲaana hapu be. A ra yi ɲaana, an ke na kini, an na kini, an na kini, an na kini, an ga kini do mana ke be fo yimbe, fo ke yimbe nta xa n kitana. Xo cancer, an da cancer assurance ɲa be contre le cancer. An da tankarage sine ɲa an ga bartandini cancer ma xa n kita. An xalisi mbo. An da assurance ɲa dabari contre le sida. An da tankarage sine ɲa an ga cotiser ndini sida ma xa n kita. An xalisi mbo. An ga na kara kota su kuni kitu ɲa su sana may. I ni xalisi ni konte ni ri kesi. Xororo ɲaana na xoti. Yogoni kunŋa, tuwana noxo ŋa, i kunŋa ta daga nta ɲaana. Xa kuma sembe kita sahaba fati ken kunŋa. Bi mana ke be nga ko silami su da ŋa yere. Ken ya. Assurance wo assurance. A ga sikki an do foya na xa ŋa ken ga na ri an ga jikiti an ken baderanta gemmey. A masuliya nga wori nan kamma katta jama ɲa yi ken assurance an na ken ŋutu basuntay. Xoya nga woto ɲa wurundini woto ken da daga sere kari, sere karinde, sere jo, sere. Xarama be dawla nga rina taxan kamma lantarni ken tuka. Basunte. Surani ku beni sunga di ko falle basunte. Amma seren nan gira na imagination de bari fiya nan kanay. An na daga. An na daga na ti yawa soron nan ken ŋa siwre ken ŋa. Xoy nga na daga leminan kara. An ga ma daga leminan kara. Cancer nga na daga illa, cancer nga ma daga laga. Sida nga na daga illa, sida nga ma laga. Ila akhirih. Idan kembre, fofo ga xo kunya mana ihtimalu ɲagana, ihtimalul khatar ɲagana, gana xonga. Ana famu. Bawni na khatarun qilliman, riskin qilliman ne ya. Luwantuwanu noqu khatarun na hadithun muhtamilun la yatawaqqafu ala iradati al-aqidain. Accident ɲani, c'est probable, a ray ɲana. Xa anta gilli an ken be gari, anta gilli an gari ke be noqu. A ray ɲana, a ray ɲana, xa anta ɲana. An ken be gari assurance ke dabari anta ɲa ŋa xati to, anta tumana ɲa, anta anda ɲa, anta ga ɲana waxati be anta tu. An gara dabari ke be noqu, anta tumana ɲa, anta to ma a ga na ɲa, ga ɲana waxati be anta tu. Idan, a ray ɲana, an na ŋuyi ke mu ma ɲa nga bartandini, an na ri kara, a na ɲi, an ga da assurance ke dabari ti fo ke be fo ke man kita. Waxatini ɲogoni kunŋa sariya ŋa, tafunde yogoy tele, tappe yogoy tele, xororo nga noxondi. Sele ga na ɲi muslime nga na kiɲe rexe, alhalay. O ga tina a ga ma fo, xororo nga ke be a ga ma dabari su. A ray ɲana fo ga kitana fumbe o ga tinda ŋa jahd wa mashaqqa. Tora nga kitana. O ray tini tafunde yogo kinga ta na dabari. Tafunde ke xororo nga noxo. Xo misalen ŋa, sere be an ga sagene yittu ɲa kamma an ga gol ɲa ŋa. Sere be an ga sagene xubu gillu ɲa kamma an ga gol ɲa na. An na assurance ŋutu yella nga na xen. Ma kumeni di xaworo. Parce que masakka, ken masakka ga nan kita ken palle, jahdun la yan dun ko nun kitana. Mana masakka la yan dun ko nun kitana. Tora la yan dun ko nun kitana. Ken bire tuwano na deni. Limada? Lianna haju siginte ɲano no ŋa, haju be waga jikiti ken ŋa juga ma jara, amma daga ri ti fiya, fi be. Xa siringana ti tingana kara, xa mbiranta xuna assuré. Anda assuré wo an kalla. Amma assuré wo an kalla. Haju duran xasu siginte nta no ŋa, nanti manke ŋa nga dan xayatu ke raga, an na assuré. Sele ga na ɲi, yogo ga na ri katta ŋa nanti, awa, assurance ni ɲogoni mene, awa, wa haju ɲani kamma, parce que an ga na daga karere, an nan korelle munun toxo, an to tangi ɲana moxon be, ila akhiri. Muslime nga na hawta, a ga na sage simmene, a ga na sage jatendini, a ga sage calculendini xo kafir moxon bane ta, nga fo be ko ŋanda ŋa ken ni har fuqaha ni be ni me ga duna i ran taxan ken kiten cukarna. Muslime nga na sage jatendini, a ga calculendini xo kafir ni moxo ɲa yi ta. Nga na karan palle ɲana kam moxo, xa falle ni gan xaw ɲana moxo be, ken ni ya fina, xay meni ga bireni fina, xa gan xaw xare mu ɲana moxo be, xa na ken tu. Xa na xare munjon ko Alla subhanahu wa ta'ala. Sere lanti kane di falle su sirono, Alla ntan palle sirono. Ken ŋa assurance be an ga deberini yimme, an ta lagari moxonto an palle. An ta lagari moxonto an palle. Kore ke suŋari fanqe an palle, ya bane na a busi suwana yiga. An ta dagana assurance vie, o ga tini fo be da assurance vie, sere ni la ville ga na assuré. An ta dagana. Xo inga xunŋa na moxo kebe bane, gararu ŋa noxo ŋa, ken na bane, riba ŋa noxo ŋa, ken na fillo. Xulasa ŋa ni kebe, sasa riba ke xibare ŋa gello gille, o ga masala fini be ni kamma, o na xulasa yogo dabaranda ŋa na muku. Riba, fo yani a haramunte ŋa ni, a xabila ni ŋa ni fillo. Riba be ga me sumundu noxo ɲa ba haramunte ɲa ni. Riba be ga xobeyu noxo ɲa ba a haramunte ɲa ni. Limada ganga be, daiman li anna, xoyo ga da assurance ni kube ni xibaren kuŋanda ŋa. Riba ŋa assurance kebe mpagari ke ɲa kuŋanda sasa. Sere kebe ga tinanda ŋa, an ni tuga an ga na kara i na ke fo fulane kina 500 kina lemu. An ke lay tankarage sine ɲana an ga bartandini, an na milwoni karagi yimme barta. Xi kuna 500 ɲa kinan ciro ŋa an palle. Gararu ŋa noxo ŋa, xororo ŋa noxo ŋa, gabnu ŋa noxo ŋa, me fanqande ŋa noxo ŋa. Alqimar, an xo karta katte ɲa yi, an xo cerse ɲa yi, bane be nda gagne, an ken be gari assurance ke debari, a do an gari ari compagnie kun be noxu. Parce que gana tanda ŋa, o ŋa na kara o na 20 milwo kina an kore ŋa. Ebe, 20 milwo an na kina an kore ŋa. An ken de sino karagi ɲa an ga bartandini. Est-ce que an ken de sima ma 20 milwo kita déjà? An duguta. Parce que sino ku karagi an ga xalis ke be bartana, an ken de sima xalis ke ni ron ke siɲana texina soxona warano ŋa ba. Sino ku karagi xalis ke gol ɲa ŋa. An ke ŋa na ɲi kiɲene sino karagi an ga assurance ke déjà xalis be kafmantengi maxano. An xalis ke be an ga kini a ga fumbe ronda jo fe tanji ke tan naxate milwo. An ken kallen palle gare milwo ni kube ni tammi ko wala 20 ke be kota i ni ya wutu. Ximaru ɲani. An xo cerse jouer ɲani. Man ken na gagner, c'est-à-dire an pina na kara fane, an na godo fili kini tan na kara. Wala ken ŋa nte an na gaben kini, an ga na kan kallen palle i na tikiti kutte. Jahala ŋa noxo ŋa. Manen da assurance haramunde ke riti a fagani ku maxan kuto ni be ni ngi ko ŋa nda ŋa. Al ghararu wal ghabnu wal qimaru wal jahala. Al jahala a wureniya. An ken to to a ɲontonde ma mana an cotisation an barta be an ga bagandini barta ke ga ɲemene waxati be. An famu i kun xanta tu a ga ɲemene waxati be. Riba ni ku noxo ŋa kuŋa. O ga tanda ribal buyu', xibaru ɲogoni no sariya ŋa di haramu, i xa ga ro no ribal buyu' ni kuwa noxonindi. Kun noxo manne, xo fo sobinte, sariya ŋa di fo sobinte ŋa gande ŋaramu. Xo xonci, a do farngije, a do jiba, jibantiye, a do farfusante, kusu wacca, sariya ŋa di haramu, a di haramu bawoni, i xa me bonondu ɲani i xa noxonindi. Ku su i su haramunto ɲana, an nta tella silamin na xoncin gaga, an nta tella na tereme, an nta tella na wutu katti minindana, an nta tella na xoba kamanda, an nta tella na tinga, ila akhirih. Xo Allah faren alayhi salatu wassalam, a ga sabata sunna ŋa nanti, awa soro be ni langanto ŋa do xoncin batte ŋa soro 10, aw gelliya kebe ga gagana, kebe ga rina tereme, kebe ga wutu, kebe i ga wutu katti kebe, ila akhirih. Idan, faringijen xanu kunduɲa, muslimen maxa wa faringijin goren na ɲaŋa maxa, an gi sarandini an ga teli gaga. Faringijen jonko ŋaramunte ɲa, dolon jonko ŋaramunte ɲa, jiban jonko ŋaramunte ɲa, farfusanten jonko ŋaramunte ɲa. Ku su haramiyen ŋa, illa be ga yi tuwano noxu, kenne do nanti sobintaxu ke yani, لأن بيع النجس والمتنجس لا ينعقد في الشريعة. Fofo gani fo sobinte ɲa, ma fo be gari ga sobi, a taf, an ga na har xanda hara xobe ndabari a sariya ŋa, an ta sikki, sariya an ta mulla, mo garo an da ŋa tafsilu lamane ke digam. Xa katto garon tafsilu ŋa, ku digamu kundu sasa woni lasalin ko ŋa nda. Bawna Allah fare ɲande ko sallallahu alaihi wasallam, Jabir ibn Abdullah hadise ŋa nanti, إن الله ورسوله حرما بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة؟ فإنه يطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قاتل الله اليهود، إن الله تعالى لما حرم عليهم شحومها جملوه، أي أذابوه، ثم باعوه فأكلوا ثمنه. Faren jaabi xoncin xibaren ŋa, إن الذي حرم شربها حرم بيعها. Mo gari sif kun kama fulman. A ti, a jaabi sallallahu alaihi wasallam, Allah, a di fare, i kefi, na fo ŋaramu a ya gani xoncina gaga, na jiban gaga, na faringijen gaga, na munonin gaga. I ti annabi, a i ti jibani ku katayen xa, O ye furun darini tiya. Soron ŋa yi foton xa darini tiya. I wo ɲaana lampa kumi fo xa. A ti ayi. A ta haramunte ɲa. A ti Alla ga na Yahudiyani ŋalaki. Alla ga da farngijun katayu ŋarami maxa. I dara ga na xaja. Nan daga gaga xajante ke. I da jonko ɲiga. Annabi ɲimmen ti kunŋa sallallahu alaihi wasallam, nanti kamane be, a ya ga da dolon ɲigeye ŋaramu, mininde ŋaramu, a ya nda gaganden xa haramu. Qaida be ga rageni kudiga Musa sa kenniya, sariya ken xo fofo ga harami ti yimme jati ɲa xo bono talle. Fofo ga harami ti yimme jati ɲa. Labudo na ke qaida tango kundwa. A xo bono talle. Anta tala na gaga, anta tala na ra butikin noxo anga gaga na xana ɲa yimme jati ŋaramunte ɲa. Yolle gelle gana ɲi fobe gana harami ti fotana ya, xo misale ŋa inabi, nan daga gaga dalo xayanda nanga, a haramunte ɲani, xa inabi ɲimme haram, gagande ma harami. Janka daga na inabi lo an butikinŋa, an na gaga, xa gana xuranda nan tanga gaga na kebe, mana raisin, anta tella ɲa dolo. Sele gana ɲi, yittu nga maxa ngi gagana an butikin noxonŋa. Sereri a ga mulana yittu ku xobanga to a telli yittu ku ɲa doroguni ɲa gi mindi. Anta tella na gagay. Xa yitte ke yimme jati nga ganden ta haramina maxa. Yitte ke yimme jati nga ganden ta haramina maxa. Walida, wulle, a yimme jati ŋaramunte ngani, a jonko ɲige nga harami, xo annabi alayhi salatu wassalam, xo a ga dangi Allah farinŋa naha an thamanil kalb wa maharil baghi, wullen jonko, farenda haram. Farngijen tiye na gaga do farngije, a haramunte ɲani. Jenana yaxaren nan cigi a nan jeni jonko kebe ga kinnay, a haramunte ɲani. Qaida ne manne tuwano maxa, la yasihhu bay'u ma la yanfa'u, ay, la yasihhu bay'u ma la manfa'ata fihi. Nafa ganta fofoy, sariya nafa ganta fofoy. Bawne sariya ngata xadan xada fofo wara. Nafa nta xadan kempo. Kempo xobonden ta xatalle. Kenyan cigi fuɲu, nan daga fuɲu laga gunnenŋa. I gabe gabe gabo an xaga kuɲa gaga na soronga sangana ti haramunte ɲa. Nan daga gundu fonu laga xo jerinte. Na xaya soronga sangana te ya nafa sunte anta yige nan te fofono. Sanga fombane a gani na gaga haramunte ɲa. Na boru laga ni xaya soronga sangana ti gi taxundi ni kunkun kammane jiji ga yilen deben noxo an xana kuɲa wala funu ni xaya nafa sunta ba kay ga fetina xaya soronga sangana te ya a haramunte ɲa. La yasihhu bay'u ma la manfa'ata fihi. Selli gana ɲi ngara kube ni ko kun xagi xayana fotana da, xo xaga jerinten xayana, pura ɲa xa ɲana ɲa xada. Walla xaga boren xayana, xaga lettre ni ɲa safana gi denne. Xo l'armée ni ngi deberni waxati ni ɲogoni. Gop xayanto nga lettre ni ndenne, ila akhirihi. Wonta do ke. Ngo sefenne do, fobe serenga tella xobo, manga tella gaga nafa sunta ga fati seren nan cangata ibane. Anta tella sariya. Ana fam. Tayyib. Walida, qaida ngani kebe, ngari kunganda sasa, anna qaida tana kappey, aya gani fo sobinten xobonden xanta tella sariya. Limada ngana fa yalla itini kati riba ɲana kusu, riba ɲana kusu noxo. Riba ngi noxo ngati wujuhu ni be ni kunga mangana tunni fiqhu ke ya noxo nganna katatu. Parce que an gana fo be ganta fo siro na ganta fo na fano xo fuɲu an gana gaga sira da xalisin kina ngami an gada kebe kina anta fofo siro. Anta fofo siro. Riba nga xabila tana noxo ngo xobe yuku noxo ni, ribal fadli ɲana kusu noxo nganga be kuma. Xabila yugo ino ngai nata danga bay'ul urbun. Al urbunu ko ngemo ko nim pilli ane. Imma ke ko ngemo ko be ngado ko, walla ke ngante ga xadi, al arbun bil fath. A xaray ko ngini. A ko ngemo ko yogo ino nga gari hadisen noxo nda al urban. Bay'ul urbun na manne, français ni nata danga les arts. Les arts, awre na manne, awre niya at taslif wa taqdim. Sumunden do avance ngana ro meno ko. Sumunde ya do avance nda ro meno ko, xobe noxo nga, i nata danga al urbun. Na avance nkini sere nga xoboy. Sumunden. Tayyib. Amana na man. Li nare an butiki nga na yo ke go ɲino. Na tandanga, godo 10 fay, tigitiya, xumbene, ndo 20 nare. Tambo mpaga noxo nga, bawni yo kege, déjà, aranta xa gaga. Tambo nga noxo nga, mais avance nxa yille ke fine. Godon 10 fay, xumbene, nari, ndo 30 nari, ana ɲa 40 ni ɲo kenkini. Xa yelli xumbene nga mari su godon 10 i perdi. I nata danga les arts. I perdi. Sele gana ɲi, xumbene nga nari, ndo godon 10, 30 nga nari, ngari kafe, a ga ɲa 40 ngadi ɲo ke ŋutu, ba, sariya nta basu wo, basu rono kenti. Ken ŋa, an ga do tami fana ke ni kun taxasini xo, xalifandi fo fana wa ni kun ŋa ta tigiti ya i maxa boni maxa, katingari. Tayib. Xa selli ga na ɲi xa ga na sartin katu a su. Nanti, an ga mari xumbene, ken sartini ya de, le ga na ɲi xa sartin katu, tanda an ga mari xumbene su na gagana de. An ti xumbene n ga mari su an na gagana rin xalisun. Muskila nta. Xa an ga mari xumbene su na gagana de, goro ku tammi xa ni ro ni kesin noxo ɲa yi. Xa n da ro comptabilité ŋi nta xa bak. An perdina. An ti d'accord, n ga mari su godon tammi perdi. O sefe ɲimme yimmene do ke ya batte. Ke ya gabe ni Europe noxo ŋa dingira gabe. An ga na fo yogo xo bi maxa xo biye. An ga na daga bi wuti. An ga na avance n kini ya. Biye ke yimme tugandi waxati n ga na kiɲa an ga ma daga su. Sella ga na ɲa n ga ra xalis gebe ɲa kini ya, le hara su ga ma perdi ni pourcentage xoore ya ku ŋa nda, i na ti 100 su ga yi 10 bono, mi na tanda 200 su ga yi, 100 su ga yi 20 bono. Ayo, bay'ul urbun ku ŋa, suxiye ɲa na sefen kamma i tuwano noxu di. Al Imam Ahmad bin Hanbal ke ɲi tini a nanti basu su nta yi. Basu su nta bay'ul urbun. An xo xobana, xobanu mpili termenda nan do gaganda na i ga me arranger. Yo xa, Al Imam Ahmad bin Hanbal ga da taxu dalilu be ni kamma ku ŋa tuwano maxa dalilu ku santo. Parce que a da taxu hadisu filli a kamma bane ŋa nanti, Zaid bin Aslam hadise nanti, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن العربان في البيع فأحله. Nanti de faren tirindi, urbanu n gagande ŋa, avance ŋa, gage noxo ŋa, a ta dagante ŋa. Shafi'i ti, madama ijmalu ɲa ga ni, faren ma ko yeli ke ta avance ke bonno, ma avance ke nta bonno, donc a dagante ŋa. Hadise ke tuwanu ndo yillandi ta hadise ke mursalu ɲa. والحديث المرسل ليس حجة في الشريعة. لأن a la mpunte ɲa ni jumhurul ulama noxu, hadise su ga ni mursalu ɲa, a la mpunte ɲa ni. Yo ma ganta, al Imam Malik madhabe ŋa, i kunti hadise be ga ni mursalu ɲa wara i gol ɲaŋate. Ganta hilla tana illa ɲa ɲille baka ke hadise be ŋa gira ko birenu, hadise ke tuwanu nda sere tana wara sanadu noxo ŋa ga ni Ibrahim bin Abi Yahya, nanti a ma ɲa a la mpunte ɲa ni. Ken digame be ŋa do ko kundu sasa, al Imam Shawkani Nailul Awtar ke noxo ŋa, mujallad karagandi ke noxo ŋa a kore kata ke digame. Hella ni ɲa, hella ni filli su, hadise ke kam. Irsalun pay, da'fun pay fi ba'd ruwatiha, fillandano ɲogoni ti. Hadise tana Ahmad bin Hanbal ga da ko, nanti أنه اشتري لعمر دار سجن. Nanti da kasonka, i da xobo, Umaru danŋa, Safwan bin Umayya nda, mana Umaru du non xobo puro i ga ɲaana kason dingira ɲa. Safwan bin Umayya ya nda ɲiɲe ke xobo, wujunu naxati dirhim. I da wujunu naxati dirhimen kini. Xiti yite la ko, parce que i da golle ke deberi ya i ma ko Umaru danŋa. I ti yite la ko Umaru danŋa. An na famu, sere be ga da golle ke deberi, Nafi' ya nda golle ke deberi, Nafi' bin Abdul Haris. A ga da golle ke deberi, a ti yite la ko Umaru. Yelli Umaru ga na duŋe, xobe ɲa. Yelli Umaru ga ma duŋe xa, xalisi ke be o ga da avancé, 400 dirhime ken na bage ya na ɲa Safwan danŋa. Bi mana xo pourcentage yogo yeyi, 4000, an ga na 400 bagay, pourcentage xote an ken. A na bagay. Ganta ke hadisi ke xa kundu sasa, tuwano nde ke xa, Ahmadu yimme xa yimme, a kore nanti ke hadisa ta lampunte ɲaana. A yimme be ga da hadise ke a ga da kuɲa du da hujja, a yimme kore nanti hadise ke a lampunte ɲaana. Yo ganta, Hanabila nin kunŋa, Hanbali mazhaben coro, yo i kun daga, nan daga golle ke deberi ganta kunŋa ɲille katta, o kiye ke tuwana xoro ɲogoni, sere be ni ga commerce ntu sirinŋa fuqaha ni ku noxonŋa, aw gelli ya Wahbatu Zuhayli hafidahullah, ɲille katta Wahbatu Zuhayli kitabenŋa, Al-Fiqhu al-Islami wa Adillatuhu. Ndeɲi, a ken di a ra yin ko nanti, i ke woriyen ŋa de, an xawa nan cahaya, bay'ul urbun daganta ɲa. Limada ga ta daganta ɲa ne? Mana, a da aslu ɲa nan ta xawa o na dani, amalan bil urf. Bawni sariya ŋa wa talo nan gol ɲati, hadamaren mun ŋa na la da su taxundi me naxa o na gol ɲati. Limada? Bawo nati hadisu be ni gari digame ke di, karo ku filli su, ku be ni ga ta daga wo, ku be ni ga ta ma daga wo, hadisi sembent xorenta, kun caro fil jamo ku filli su maxa. Wallahu a'la wa a'lam. Awa ɲaana xo a ga xuranŋa, nke xa danŋa. Nanti haju nin sababun danŋa, haju nin ga boyen sababun danŋa, a di. Réservation nin caage deberini sasa par internet ni ŋa. Réservation ni nta do hari biyu yimme bane. Fo gebe, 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 gebe ɲaani sasa. Sere la gi kitten lona kamma na ɲa ma giran batten ŋa ti téléphone ŋa. Alla yan kitten lona fo gebe kamma ma giran batten ŋa ti, awa, internet ni ŋa. Xa ken kamma na tanda pour i nan caxa i nan tanxa an nan cobe ɲa, an na fo kiniya i nan tigiti ke ŋa katta ŋa rini. Wallahu a'la wa a'lamu. O dama walla sariya ke a ga da fini ɲogoni deni, do hadamarenmun ŋa junga boyen ŋa kattay, xoyi a ga da, yani, fo nganta sere maxa, sariyan da a xobe ŋaramu, xa sariyan da buyu'u ni ɲogoni deni xo salamu, a da deni do hajuni nga da batte ɲa sirinŋa, hanŋu an ga na ri birebe, an nin xallen kininŋa, xoyi o ku ga gabe ndabarini yere sasa, an famu, na xalisin kinanŋa yere, kara banŋe, an na xalis, an na yillen kinin coronŋa, manna maron kinin coronŋa, walla na ke, walla kiniya, an ga na duguta birebe, na kinanŋa, kusuno suwarniya sasa, hajuni ngaboyen cababunda kattiya, masakka ɲonton den da ŋa bakka o motonun kamma, yogoni o gani fayi, ti fiqhun payinden ŋa, o na gararu ɲini noxonŋa, xororo ɲini noxonŋa, yogoni o na jahala ɲini noxonŋa, xa Wahbatu Zuhayli a ray ke lahu wajhun sahih, hajuni nda ŋa, nassa sabatinte gante i duran kabanden da ŋa, o ra yi denne daf'an lil mashaqqa wa jalban lil maslaha. Wallahu a'la wa a'lam. Aw gelli fo fini be ni xadi xobonde ŋa sariya nga di haramu xo suwa, xo ji. Suwa, mais ku digamunu do manne, ni do xo gunne ɲa, yitte nga na kawa, awa yitte be kingen kawante nga sakka, awa seren xa, an xana daga taxu yitte ke karanga sere be ga na ri tiri suwa yan na tana xo bangano. Xa o ga kiye ke be sasa, hadama xunga telle, soronga telle yitte ɲa kutu. I na kawandi, walla i gama hara kawandi, yan telle yitte kawante murgune, i na soppi, i na kara, i na gamundi, i na yetu, a xobonden dagante ɲa. A xobonden dagante ɲa. Jin xana kuntuɲa. Sariya nga da jin kabande, faren, sariya nga da ko, nanti fini dantantoye, المسلمون شركاء في ثلاثة، الماء والكلأ والنار. Nanti jin do sokke a do yimbe, silaminin kafo ɲani ko anta tele xana kun xaba may, a na do fo be sere fo ga feya, a ga ti yimme. Ji be ga fangen noxonŋa, ma xolen ji, anta ken ŋa anta tele sere da ŋa nan daga taxu fangen laqqen ŋa nanti, awa i be ga na ri ɲoŋo, fange ke a na kaman na jin tugan. A na ken ji be a ga ɲoŋono, a na tugan. Walla yittu be ni ga do gunnen ŋa, nanti sere manti ken yitte, awa ga na soppi, ma ga nda tugan ken ŋa. Walla xaro be ni ga do gunnu noxonŋa, Alla xara siginto, o ta do kunŋa. O no do kuɲa ganta, waxatini ɲogoni, debe ɲana masinin taxunu, fangen ŋa i na ji segendi, i na ro lallu xore yogo noxo. Mi i na ro noxu karante yogo noxonŋa. I na ro noxu noxo i na taxundi nonŋa. Anta telle seren xa da, an xa nan ciwo ŋutu, an ga telle ken ciya, jiya gana, sere be ni ku gadoro, ku be ni gadoro no i dunŋo yege. Kun ga na ti i na xobana ŋa xa, a daga nta ɲaana i na xoba ŋa. Ga na ɲi sere ɲandi gaden coxoy kan noxo ŋa, a ga ɲoŋono bakkey, anta telle sere na li ɲoŋo gade ke di, ma ga na ɲi debe, bawo ni deben cu ga na ri ɲoŋo gade ke, gade ke kawana ke be ga da gaden coxo, ke ɲi man taxa ji kitana. Anta tella sere su da ŋa, an na hujjan kututa annabi ɲimme ke digame ke, an nan ciwo ŋutu, an na li nan ta lini ɲoŋo gade ke ya. Ken medi medi xawara i legeran sere ya ga da yittu lori noqu. Yittu ku ga xoro i ga kawa. A bane ya foni yittun collun ŋa. Ga na liŋa da ŋa ni ɲa suwa. A ga na liŋa da ŋa ni i gaga sere be gi mulla. Yo ke happu kundu sasa. Gelli ribanta fini ŋa. O ga na hari yille taxuna nan tona keme kafay xadi wora a ray ɲana bawoni babu ni ŋo kane riban cefen noxo ŋa. I ga bongoni o ga ma jofiya. Xa ke wase, خير الكلام ما قل ودل. Bawo digamen po sere ni ti digamen ŋa na defo, a na killen koy sere ŋa, a yan posa ga gillo, sere ŋa sankuna noxondi. O na la ɲaga ga na tawfiqi ɲoŋo da ŋa ke hapulamane be gor kita, a ga no na fatay. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.